kardom kado ko ni lila marjan long kilang bang phubang phitum da an phan same nangli tum jong sini li channel long aki milang polo tang subscribe itha kedang sot atum phan athe eli tum soarlo tum ki ka chini kinang sot kadu ka beta lapen soarlo chot kali sopin so tum da chini nang ji athe chini ne polo tangte ahe ma sor ko anakesung ma ko anake boy ma chini dun de ji lasi chini dun lo polo tangte anso se ching hon thekpo chijin so thekpo ahe ma sor phan lasi pangcheng dam lo na pinela marjan la ke li tum soarlo tum so chupathelo polo tangte ili tum ning ka matha dodo chupathe chenga to first baby ki chupathe chenga to mate pregnant woman ka chiman cheng hor mate pregnancy process ke cheng si atumba kamatha dodo mo cesarean pinak polo tangte kuson po ma mate normal polo te me ong parlo same ko pik kusona condition lo ne cesarean pinak titi lasi cesarean pen normal ko an ka cheprek do ko anak kisung ko anak boy mate ko pik kuson lo cesarean tong ke me ma normal tong ke me ma mate normal along ake me ko an kido lapen cesarean no ake me ko an sikido akana hok an sikido lo labang so apu thak pini than pon player pola senang litum ke cheng me ge jotlang po pesening thelo lapen ilitum anutin setame ning ke hang arnam normal le nang pite delivery hu normal le long ete pusi kadu ko bete ning ke hang lo mate kadu ko be phanta normal le long ete pusi ning thelo setame kopi ko sona condition pene hala so hot pongke cesarean ta nang kok titi hakko ahut ki cesarean ave normal side halas hot ke normal side theke halas hot ke har hormu ave la pen non ason ke le hot ke lifestyle ta ki claim ke dam ke chok ki jun ponoi hakko atum ke inglong arlo karlu theng ke en mate lang ke en kaduka veta akeng ben ke dam hello pik pik sok ke tok pusita mi long ben se ke tok halas hot ke lase non akai non ani ke ilitum lifestyle si kaduka veta chilar eblo kecholi puta ani wang han an ok han kat tuka belong ta har side chemical side hakko ke inglong arlok han thu me hek hen rule hai kat tuka ve sita me har ave chemical ave organic side non ke organic puke avelo la so ajok pen ama silitum non kai non ani ki cesarean do la pen isi bangke non hala so hot bangke cesarean ave det ajoini normal delivery un eda loplo tangte acham ta dam nang jui titi ta do setame non abang ke cesarean ke do joine pen labang ke avelo cesarean pen po apran bang ke api asota jok det titi lo labang ke se ake melo cesarean ke do pen ta setame cesarean jok project phansi ka do ko bita bor inang je athe cesarean lo polo tangte ilitum halada ka siksak do lasi ko ansi ka siksak ma ko ansa ke joy ma ake me kopi ma ka siksak kana ho kopi ma thanpon etpo normal delivery ahut ke ilitum avi kidam sitame half liter lapan anse damji la sitame cesarean holo plote lapen ta double lo half liter radim ta 1 liter la anse damji po lapen cesarean polo tangte normal ahut ko anma ake me abang cesarean ake me kopi abang lo ake me alam bang ke thanpon lo non bang ke normal ahut ke okang duk normal delivery tum ke okang duk long pen so akesung halaso ake duk halaso bang ke chichak jok plot po men halake injection nang pichok po pathi klak po okang duk long bang ke thang ta rodam didat po epok long sirak dak po dak ben se en po pot la bang ke chichak jok plot po komani ke apok chokor pik komani ke aphan ke awam si ke bon amoy si ke bon tong ititi labang ta chichak jok plot po cesarean abang ke sitame chichak jok plot po labang ka ki melo men si olai jok po jakong lahai ta chipi jok plot po sitame cesarean ke hopta isi hini pen le ke midaji kale normal delivery tumke hopta isi hini pen ta intang rakji apieba sitame cesarean atom bang ke hopta isi hini pen ke intang te cerita cere nang pik ke do ke dam ki thur kang ni ke cho ki jun ke chota an kang thersi chonang ji lapen ining hangan anda cholong le ake ong chulo pulo tangte la ke roya along sodak titi lapen ki thur ta men thur jet men ingni kang pulo tangte la dak ame along sodak lapen ki pung dak je phanta chance the olasi ingni joy thur joy dam joy bebe joy nang ko stame normal atumke hoptai si hini lo pulo tangte ke do ke dam ke claim ke dam ke cho ke jun sitame halatum bang joy chat lasi lapen la cesarean atum ke usomar sitame arne o talong le latum ke akijum mailo
นิงการฮินีอันแกดักโดนังจีนิงการฮินีอภิอันซีบีทุลงจะเทพาร์เทรอกซีอันซีเกรอดอีปอกอลองพาร์เทรอกซีอพาร์อันซีเกรอยลาโซอพาร์เกปาเมจิลาโซอเมกาเชปารามจิลาโซอเมเกปาเมจิอพันตาโกอันโลเนอาจิกโลโกอันโลเนอันิงการกินังจีnormalเกปาวังทุจีพันอเมกฮาลาอุสุกิโดอาเฮมาลองอเมกปารามเรลังปโลตังติปุถอดอุสุบิดุนทุกอกนิงการฮินีเลเลียงก็เป็นบิดุนทุกอกปฏิโม delivery อันนี้ฮาลาดักอุสุอาเฮมกิจิงรักดักเจียพันดาชานเซปิกโมฮลาเอลิจากงจิตตีร์โอโซอเมฮังเกปัตเทกจีหุจากงจิตตีร์หุ่นโมปุงดักปโลตังเตลาตาชานเซปิกอันลาตาเชรินังจิลาสินิงกันฮินีอภิดอันเซบีนังจีกิจุมไนโลนิงกันฮินีอภิดอันังจีกาลีปโลตังเตด็อกเตอร์ลงดามซีด็อกเตอร์อาตุมนังกิปวดเตงบีเมโลมาเตชอกโปโปอันบางโมเตชอกอดุงด็อกเตอร์ดอกกจัดบางสตาเฮโลวิงปอตมสันเกเชรินังก็นิงการเกทอมนิงการพลีละลาเป็นnormal atum ke usomar kuchopathe usomar ki bijit aning hang an mate arnam ki pi an ke bilong sami cesarean atum ke bang ki thom hello escape bang thom pena ke ong ke rik salam do po athe e phong le plak de lop lote mo aphida ke plak si ke ong lo normal ke pawang je phan ke chance kom pick an konani 100% ben ke 10-20% si dolo normal ke pawang je phan ke lasi cesarean lop lo tangte kachere kinang pick osomar stame bi olong le lalo lambang ke lasi kopi aposi cesarean nang kokma kopi posi normal long le derlo olote cesarean nang kokatike a osupi a condition aling lo hala sohut first bibi lang jakong chipi nang ji chini ne det tahai po lapen hala ke wang atowar chok chedet tahai po atowar tho thedet tahai po mate also the ong chat la puta hai po hala sohot mate also kido pu parep chat nane la pu parlin phak la puta hai po hala sur a conditional ling lo sitame cesarean nang koklo popo phere nang le ade ajha ka tum la sondo cesarean pinak lo popo ka phere i la sondo la se phere nang le cesarean pinak pusitame hadak medicine hai me pek doctor tum hai me pek apot cesarean ta no lom ke ame ke param dap adwai abiji ang prim sap do era pot matha nang ne cesarean pinak pustame lapen cesarean that pen kopi se ke claim long le kopi se ke cholong le kopi se ke dam long le kopi se ka chere nang jima mate kopi ke chu kopi ke claim kopi ke dam pen si cesarean that pen ta men ke me da prang long jima mate normal body ke chapa wang thuji normal ason ke chepa wang thuji aphan kopine abar saido maplo tangte do lasinili kaprek alamar janong si than pon popine alamar jan ke ding piklo dak long si than lablo plo tangte nangli tum kelang atum sitame karju tum same parlin parlo lappo lasi mate arju thuselet hoi po lasi nili pine alam ke thana bang cesarean pen normal alam ke than bang daksi intoni kokpo norm la cesarean atum phan ake me abar sai alam ki than pon thuji bang ke mo puthar alamar jan long lo lasi mo puthar alamar jan long le chetong lo na adu ko beta do me thak me pine alamar jan ke nili dak an sirip ik check po